Abisa munene wa uriti ngugi bwa mwingi Meru niwe James MUTIA noritie atongeria bario MCs na bunge batige kumeneria mubango jwa gwaka njira jwa MTF. Ariuga mubango jojo ni jwa kiguni muno kiria akari onto buria kinya akari bathiruru jene bagwatanirite nabu na bena wirigiro bunene kuthondekerwa tujira turia tutigwitikirika. Dennis Mugendi ni agutwambiriria cio. Akinyite nturene akagaene wandi-ini ya thirujine na gucionera uria barabara cia matura ithukite bunene. Abisa munene wegi utungatiri muingi thirikari-ini ya kaunti ya Meru James MUTIA aria athira akari ati mubango jwa MTF jwa gavana Kawira Mwangaza jwa kuthithia barabara jugatethia bunene kiri uthondeki bwacio na bo atongeria bario ma MC ni bati kumumeneria ibamugwate mbaruhu. Tayo tiri barabara yo tibuithwa na butubuithia barabara na program yetu MTF. MTF kiukue ikuwa ni thirikari nene national na thirikari ya county. Thirikari nene national ina ministry ya barabara ile chama to barabara iyo yakawatana na thirikari ya county kenda mambo kubuithia barabara weya kana ma faida ngwe ni nimbi ya thirikari nene kuwatana na thirikari ya county kubuithia barabara kimbe chetu tukana yake kwa kubuithia barabara iti itonywa tax ude tax yo kaitwa. Number 2 andaba yetu MTF bana matokta mengo ude bana ne Kenya yombe bana expertise ile kwendekana kuku na benefit nyingi muno. Number 3 barabara kabuithwa contract aguza barabara ya kilomita 10 MTF yebuithia kilomita 5 yebuithia mainda ya 5 to ndo baba ni chai kuthuka muno na kwethera atukombo kinya mechie kinya beno batu atukombo kinya na batu kinya tutumenjira ya MTF ila ina efficiency ilioro na inya kenda tuba kuhakikisha tukuba kubuithia barabara cha dogo nero nino twathia kubuithia baba na tona chisa sawa atongere beto bendo kandi ngi bolele amantu a contractors na bibingi kutena thina lakini yangu ndakuwa ntu program ne ranjiririe na twa sign contract ngaba na ba sign contract na ministry amantu a barabara kenda baba chia kwanjira kubuithia ni MTF ni yangu roba tongere to support program weje onto thaibi abi na maana muno lakini twake ne thaitu na kitu kuthone thai no mukari wa AMERU county akomba gwethena njira chomo kinyire muchie ingocokia nkatho muno kiina MCA wetu mbesira ariwire itengwende ne ya ward yetu cia barabara 7 million arona thinere yetu ngiina barabara na kwa hivyo nonto na nenkere gavana na nenkanire report yake ya mbesira 7 million na akaringe tumotheria kwa barabara etinjwa na tegero nethere ekenjwa 7 million kanethe etinjwa nonto biba kutheta manto ya MTF barua ati thirikari yanga batinja barabara boya na batare kabona na tombogo na mundu mwonoraga matete na tasiarwa kwa hivyo bareke kuringira ngabana ngituma bila mwananchi akwenda but 2027 tutethura MCA eto tulomba barabara nundi tumia barabara ikarimwa ingabana miaka yena na kwa hivyo MCA ne thakizwa anjire ngia kulima. Kwa hivyo ngwetu ongeenda kwira wanasiasa tafadhali bagera murandi wa MTF thina tayona batu mbere tona onjire ikarimwa nonto kuma mureke ote ningugura ringe kuma ngonto kwetwa murera witako Irani barabara witikirika na MCA yakulukirite saite MCA kuma twathurwa batire manjire eu atone MTF ethegarima kugambira ko janji muntu mbere oterone gethera barabara ekurinjwa twina matumaini ya barabara cietu ikabithuboya compared na contractors babetu locality o baretha cia umbere ugenda kuolelia murandi wa MTF itukuona atongeri betu barabara against Kawira Mwangaza ibayo tonyiri cia sene of which itokome MTF murandi uyo kubuithia barabara kayo yete na umuhimu na faida kile akariba thiru ina want na AMERU county at lunch. Kwa hivyo ituko encourage atongori babetu ma MCAs na bunge tureke yugumia murandi uyo MTF ke siasa ikaro siasa of which itokome siasa itwathiririe 2022 mweri wa 8 tukora twaringire kura. Dennis Mugendi, UGUNI TV, nturene akagaene wandi-ini ya thirujine Gembe Central County ya Meru.